Mi ɛeddan tlata wussan segmi yuɣal d lḥakem, Fistus yuli si temdint n Qiṣarya ɣer temdint n Lquds. Dɣa lmuqeddmin imeqqranen akked imeqqranen n At Isṛayil ccektan ɣur-s ɣef Bulus. Ssutren i Fistus ad sen-ixdem lemzeyya ad sen-d-yawi Bulus ɣer temdint n Lquds. Nutni heggan-as-d taxazabit i wakken ad t-nɣen deg ubrid. Lameɛna Fistus yerra-yasen: Bulus ittwaḥbes di Qiṣarya. Nekk s yiman-iw qrib ad uɣaleɣ ɣer dinna. Xtiret-d si gar-awen wid ara yeddun yid-i. Ma yella kra wayen diri i yexdem urgaz-agi, ad ccektin fell-as. Fistus isɛedda azal n 8 neɣ 10 wussan gar-asen. Taggara yuɣal ɣer Qiṣarya. Azekka-nni, iṭṭef amkan ɣef ukersi n ccṛeɛ, iceggeɛ ad d-awin Bulus. Mi d-yiweḍ Bulus, At Isṛayil i d-yusan si temdint n Lquds zzin-as, gren-d fell-as lbaṭel. Lameɛna ur zmiren ara ad tebbten ayen i d-qqaren. Bulus iḥudd iman-is, yenna: Ur ɛuṣaɣ ccariɛa n At Isṛayil, ur skecmeɣ leḥram ɣer lǧameɛ iqedsen, ur xulfeɣ Qayṣer. Imi i yebɣa ad issefṛeḥ At Isṛayil, Fistus yenna i Bulus: Tebɣiḍ ad taliḍ ɣer temdint n Lquds i wakken ad tɛeddiḍ di ccṛeɛ dinna zdat-i? Lameɛna Bulus yenna: Ɣer ccṛeɛ n Qayṣer i beddeɣ, ɣur-s ara ttucaṛɛeɣ. Ur xdimeɣ ula d acemma i iḍurren At Isṛayil, akken teẓriḍ kečč s yiman-ik. Ma yella xedmeɣ lbaṭel neɣ ayen yuklal lmut, ur ttaggadeɣ ara ad mmteɣ. Lameɛna ma yella lecɣal-agi ɣef i d-ccektan fell-i ur ṣeḥḥan ara, yiwen ur izmir ad yi-isellem gar ifassen-nsen. Ad rẓeɣ ccṛeɛ ɣer Qayṣer. Mi yemcawaṛ Fistus netta d tejmaɛt-nni n ccṛeɛ, yenna i Bulus: Tessutreḍ-d ccṛeɛ n Qayṣer, ad tettucaṛɛeḍ zdat Qayṣer. Mi ɛeddan kra n wussan, agellid Aɣribas akked weltma-s Birinis usan-d ɣer Qiṣarya ad sellmen ɣef lḥakem Fistus. Imi qqimen dinna kra n wussan, Fistus iḥka-yas i ugellid-nni taqsiṭ n Bulus, yenna-yas: Yella yiwen wergaz i yeǧǧa Filiks dagi d ameḥbus. Mi lliɣ di temdint n Lquds, ccektan fell-as imeqqranen n lmuqeddmin d lɛeqqal n At Isṛayil, ssutren-iyi-d ad ḥekmeɣ fell-as. Nniɣ-asen mačči di lɛada n Iṛumaniyen ad ḥekmen ɣef wemdan uqbel ad t-ssemqablen netta d wid i d-iccektan fell-as, iwakken ad yaf abrid amek ara idafeɛ ɣef yiman-is. Ihi, usan-d ɣer dagi. Ur ɛeṭṭleɣ ara, azekka-nni fkiɣ lameṛ ad d-awin argaz-nni iwakken ad t-sɛeddiɣ di ccṛeɛ. Wid iccektan fell-as ur d-nnin acemma seg wayen ttṛajuɣ ad t-id-inin. Ttemjadalen anagar ɣef ddin akked yiwen yettusemman Ɛisa. Ɛisa-agi yemmut, meɛna Bulus yeqqar-d yedder. Imi ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ di temsalt-agi, nniɣ-as i Bulus ma yebɣa ad iruḥ ɣer temdint n Lquds iwakken ad ittucṛeɛ dinna. Lameɛna yerẓa ccṛeɛ iwakken ad ittucṛeɛ zdat Qayṣer. Dɣa fkiɣ lameṛ ad t-ɛassen alamma d ass i deg ara t-ceyyɛeɣ ɣer Qayṣer. Agellid Aɣribas yenna i Fistus: Bɣiɣ ula d nekki ad sleɣ i wergaz-agi. Fistus yenna-yas: Azekka ad s-tesleḍ. Azekka-nni, agellid Aɣribas d weltma-s Birinis usan, cebbḥen-d iman-nsen, ṭṭfen amkan deg uxxam n ccṛeɛ nutni d lqebṭanat akked imeqqranen n temdint. Lḥakem Fistus yefka lameṛ ad d-skecmen Bulus, dɣa yenna: Ay agellid Aɣribas akked kunwi i iḥeḍren dagi. Argaz-agi d win akken iɣef i d-ccektan wat Isṛayil, ama di temdint n Lquds, ama dagi. Ttɛeggiḍen qqaren: Ilaq ad immet. Ma d nekk, iḍher-iyi-d lḥal ur ixdim ula d acemma yuklalen lmut. Imi netta s yiman-is yerẓa ccṛeɛ ɣer Qayṣer, qebleɣ ad s-t-ceggɛeɣ. Ur ufiɣ ula d yiwet n ssebba iṣeḥḥan iɣef ara ketbeɣ fell-as i Qayṣer. Daymi i t-id-sbeddeɣ zdat-wen, zdat-k daɣen ay agellid Aɣribas, iwakken mi ara tbeḥtem, ad yili wayen ara ketbeɣ fell-as. Axaṭer walaɣ, mačči d ṣṣwab ma ceggɛeɣ yiwen umeḥbus ɣer temdint n Ṛuma, mebla ma fkiɣ-asen ssebba swayes i d-ccektan fell-as.